الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رضي الله عنكم، إلى أن قال: وأما التي في العلم فقوله: المرء مخبوء تحت لسانه، تكلموا تعرفوا، ما ضاع امرؤ عرف قدره، إلى آخر ما قال رضي الله عنه وأرضاه. Sabbhân èterrangaghi bahwa ada beberapa perkara, sebanyak sembilan perkara, yang jika kalian mencarinya, satu daripada sembilan perkara tersebut akan memutuskan orang-orang yang mempunyai sifat tamak. ثلاث في المناجاة، وثلاث في العلم، وثلاث في الأدب. Tiga perkara ditaruh di dalam munajat kepada Allah, antara hubungan hamba dengan Tuhannya, sebagaimana sabbhân èterrangaghi, "كفاني عزا أن تكون لي ربا، وكفاني فخرا أن أكون لك عبدا، أنت لي كما أحب، فوفقني لما تحب." Cukup bagi kita kemuliaan menjadi, bagi kita kemuliaan Allah sebagai Tuhan, bagi kita kebanggaan menjadi seorang hamba. "أنت لي كما أحب، فوفقني لما تحب." Sebagaimana Engkau cinta kepada kami, maka berikanlah taufik pertolongan untuk mencintai apa yang Engkau cintai. Nèka è dâlem masalah munajat. Adapun tiga perkara di dalam ilmu, وأما التي في العلم, adapun perkara yang berkaitan dengan ilmu, فقوله, maka dia dikatakan Al-Imam Ali bin Abi Thalib كرم الله وجهه ورضي الله عنه وأرضاه، "المرء مخبوء تحت لسانه." Yang berkaitan dengan ilmu, yang pertama, المرء, seseorang, مخبوء, tersembunyi, تحت لسانه, di bawah lesan daripada seseorang tersebut. Orèng nèka ngèrèm nèng è bâbâna lèsanna. Maka orèng nèka mon la ngèrèm nèng bâbâna lèsanna, maka orèng ghellâ' bhâkal èkennal, bhâkal èkaonèngè dâri apa sè kalowar dâri lèsanna. Salama orèng nèka ghi' ta' omong, ghi' ta' ètemmo jati dirina. Enga' apa orèng rè aslina, enga' apa sesungguhnya perilaku, watak, sifat daripada seseorang من لسانه, dâri lèsan. Terro tao kata apa, sèfatta kata apa, bâtèngè dâri lèsan. Maka manossa nèka المرء مخبوء تحت لسانه. Seseorang tersembunyi di bawah lisannya. Maka lèsan nèka sè bhâkal nantowaghi orèng nèka bhâghus otabâ jhubâ'. Ya, marghâna jhâ' bân-sèrobân mon omong. Karena omongan kulâ sampèyan nèka sè menentukan jati diri manossa, bhâghus jhubâ'na dâri lèsanna. Sehingga mon orèng bhâghus ta' bhâkal kalowar kecuali bhâghus. Bân orèng jhubâ' ta' bhâkal kalowar kecuali bhârâng sè jhubâ'. Nèka pastè ponan. الظاهر تدل على الباطن. Apa sè kalowar dâri lèsan, zahir sè nampa' nèka menunjukkan bâi' dâlemma essèna. Maka ketika omongan ghellâ' sè kalowar ghellâ' bentuk cacian, makian kepada seseorang, maka tentulah hatinya akan penuh dengan kebencian. Nah, kotor atèna. Buktèna, lèsanna salalu kotor. Mèsowèn orèng, cat-nyacat orèng, ngarasanèn orèng, du-ngadu orèng, ya berarti è dâlemma ghi pon nga' nèka ponan bentu'na ponan. Ta' bhâkal jhâu dâri nèka. Minimal ponan. Alal aqal paling tidak nèka pon ghâbây. Nah, apa sè kalowar dâri pistol ya peluru. Apa sè kalowar dâri olar, opas. Apa sè kalowar dâri kalajengking, ya racon. Ta' mungkin makalowar vitamin olar, ta' kèra. Vitamin ular sobung. Ya, oh, vitamin ular sobung, vitamin apa, kalajengking tadâ'. Karena pajhât zahir berbahaya. Sehingga batinnya juga berbahaya. Maka lèsan daripada manossa nèka adalah satir. Ketika satir terungkap, penutup ghellâ' terungkap, ètemmo kabbhi apa sè neng è dhâlemma satir ghellâ'. Wata'an perilakuna, nè, lèsan. Nah, sehingga dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, an Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza asbaha ibnu Adam, fa innal a'dha'a kullaha takaffirul lisan. Tukaffirul lisan." Idza asbaha, ketika di pagi hari, ibnu Adam, manusia, anak cucu Adam, fa innal a'dha'a, sesungguhnya anggota badannya menyalahkan lisannya. Tukaffirul lisan. Mereka anggota badan semuanya menyalahkan daripada lisan. Fataqul, maka anggota badan tersebut mengatakan kepada lisan, "Ittaqillaha fina, fa inna nahnu bika, fa in istaqamta istaqamna, wa in a'wajta a'wajna." Anggota bhâdhân nèka ngoca' dâ' ka lèsan nèka, "Wahai lisan, bertakwalah, takutlah kepada Allah. Takutlah kepada Allah, maka sesungguhnya keadaan kami tergantung kepadamu. Jika kamu istiqomah, kami pun akan istiqomah. Namun jika engkau menyimpang, maka kami pun akan menyimpang." Tanang nèka ngoca' ka lèsan. Soko, mata, kopèng, kabbhi ngoca' ka lèsan. Idza asbaha, setiap pagi. Walhamdulillah. Neng pagi hari, kaulâ panjhennengngan bisa adzikir, "La ilaha illallah, ya ilahal alam," bisa nyebbhut asmana Ghustè Allah, "Ya arhamar rahimin." Ha? Moca-bocaan, mènta husnul khatimah, "Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah." Setiap pagi, manossa nèka, anggota badan nèka unjuk rasa dâ' lèsan. "Idza istaqamta, istaqamna." Mon bâ'na lurus, mon bâ'na bhendher, engko' noro' bhendher, ca'na tanang nè. Ca'na soko, ca'na tanang, kabbhi, khusus lèsan. Napa nyamana sè semma' bi' lèsan, pèpè. Sènga' kakè lo'. Mon kakè kalèro, engko' sè tampèlèng, ca'na pèpè. Ta' kèra, ta' kèra, tapok colo' ta' kèra. Jarang orèng napok colo', sè ètapok ya pèpèna, padahal ta' la-sala. Tanang ya ngoca', "Awas kakè lo', colo', awas kakè lèsan." Adâ' carètana, lèsan colo' nèka norkop orèng sobung, tanang sè èghâbây norkop, sè sakè' engko', sè èghâbây ngenjhâ tanang, sè èghâbây nyuruduk cèthak. Wah, kata sadhâjâ anggota badan nèka ngoca' dâ' ka lèsan. Setiap pagi, bilisani halihi, kalabân lèsan-lèsanna hal keadaan daripada anggota badan. Kèng ta' èdhing ghulâ sampèyan. Nèka Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Mon bâ'na lurus lèsan, engko' lurus. Mon bâ'na bengkok, engko' bengkok. Mon bâ'na car-kalacèr, engko' car-kalacèr kabbhi." Salamatul insan fi hifdzil lisan. Salamatta orèng tergantung dâri ajâgâna dâ' ka lèsan. Mon taplècèra soko roga, mon taprèsètta lèsan, ya abaco'an, Pak. Bânnya'an matèna ponan, ya. Bânnya'an matèna. Naam. Nah, nèka sè pertama adalah nilai daripada seseorang, kualitas, kemampuan daripada seseorang tergantung dari lèsanna. "Takallamu tu'rafu." Maka berbicaralah kalian, tu'rafu, maka engkau akan diketahui, akan dikenal. Omongan ngalantur, ngalor, ngidul, ngulon, ngètan, sè ta' katemmo julundrunganè, ta' temmo lonjhur omongan. Berarti orèng kadhi jârèya la. Tu'rafu, èkaonèngè dhâggi' dâri pembicaraan nèka. Oh, alèm orèng rèya. Buktèna, omongnga luar biasa. Soleh kana' jâ. Dâri omongnga pon la katara. Mola adâ' sè cocok. Adhu, apa jiyâ? Adhu, sapa jiyâ? Adhu, lè'-dèlè' dhedhâk, apa jiyâ? Adhu, cocok orèng. Ngghi, dâri lèsanna jiyâ la. Berarti sombong orèng nga' nèka. Dâri ucapanna, dâri oca'na nèka mola ètapangghi. Astaghfirullah, astaghfirullah. Alhamdulillah. Ya. Wah, berarti nuduhaghi dâlem atèna orèng jârèya ahli asokkor berarti dâ' ka Ghustè Allah. Takallamu tu'rafu. Berbicaralah. Sakarep, silakan. Omongan apa sampèyan, terserah. Omong apa sampèyan, terserah. Takallamu tu'rafu. Berbicara, silakan. Tu'rafu, sampèyan dâri pembicaraan bakal kenal bi' orèng. Ahli mèso, Ahli ngarasanè, ahli shalawat, ahli Al-Qur'an, ahli istighfar, ahli tasbih, ahli takbir, ahli tahmid. Selalu maca alhamdulillah, selalu maca Allahu Akbar, selalu maca astagfirullah. Lèsanna ètemmo. Nah. Lah, mon mangkèn lèsan ta' omong kèng ghârighi' omek. Mon bilân fitnah bâdâ neng ujung lidah. Tetapi mangkèn lidah andi' perwakilan, fitnah di ujung jari. Ngarasanè orèng Facebook. Ngarasanè orèng neng WA. Sè èrasanè neng pèngghir. Kancana bâdâ dissa, omong, "Congo' ra, tang pèngghiran, jâ. Colo'en, jâ, colo'en, jâ, congo' ra." Ta' omong, coma ghârighi'en, yâ padâ. Apa sè haram èoca'aghi, haram ètolès. Apa sè haram ètolès, haram èoca'aghi, padâ nèka. Jhâ' polana ta' ngoca', engko' ta' ngoca', kèng ghârighi'en padâ nèka perwakilan ghârighi' nèka. Nah, perwakilan daripada lèsan nèka, fitnah di ujung jari. Ta' ngoca', kèng ghârighi'en menyatakan bahwa keluar dari Islam, ya keluar dari Islam. Karena ghârighi'en ghellâ' pon menyatakan, karena pernyataanna ghârighi' nèka, tulisan nèka merupakan pernyataan daripada lisan. Oleh karena ka'dinto, ngastètè è dâlem masalah napa nyamana internet nèka, menggunakan fasilitas sè nga' nèka, ta' korangan bânnya' èokom gara-gara konco'an ghârighi'. Gara-gara konco'an ghârighi' èpenjara. Gara-gara konco'an ghârighi' bisa ta' akur. Padahal orèng dung-tèdungan, Pak. Atokar dhâddhi. Neng Facebook, neng internet, orèngnga pang-tapangan. Berarti atokar bi' ghârighi'en ghellâ'. Pergunakan dengan sebaik-baik mungkin. "Ma dha'a imru'un 'arafa qadrahu." Selama orèng nèka mengetahui tentang kadar seseorang, 'arafa qadrahu, ma dha'a, orang tidak akan pernah sia-sia seseorang yang mengetahui kadar kira-kiranya. Ghuli sampèyan nèka ta' bhâkal calaka bân ta' bhâkal napa nyamana, ta' bhâkal sangsara, ta' bhâkal sia-sia. Mon orèng nèka salama ngaonèngè dâ' ka kadar kèra-kèrana abâ'na. Dhâddhi omongan nèka jhughân kennèng ngatengngèrè. Sabârâmpa tèngghi dârâjhâddhâ orèng nèka dâri omongan. Sabârâmpa rendhâna orèng nèka jhughân dâri omongan. Sehingga èdhâbuwâghi, "Likulli maqalin maqam." Setiap ucapan, perkataan, ada penempatan. Penempatan bagi orèng nèka è dimma tempatta dâri oca'na. "Likulli maqalin maqam." Setiap ucapan ada penempatan. Ètempattaghi ka'emma. Oh, bi' orèng ta' ghenna dâri maqal, dâri oca'an. Ha? Dâri perkataan. Oh, èpapolong bi' orèng sè soleh, èpapolong bi' orèng sè bhâghus. "Likulli maqalin maqam." Setiap ucapan bâdâ penempatan. Ètempattaghi ka'emma tergantung sè keluar. Nah, orèng nèka salama ngaonèngè dâ' kèra-kèrana, qadrahu, ma dha'a imru'un 'arafa qadrahu, tidak akan pernah sia-sia seseorang yang mengetahui kadar kira-kiranya. Contoh, ghulâ, ibarat setrum nyalur, Pak. Alèm la ta' alèm, saktè la ta' saktè, ghântheng la ta' ghântheng, apa sè èandellaghi? Mon ta' ollèna kèng la ta' ngandellaghi ana'na bapa', ana'na rèng towa. Nyalur. Mon setrum nyalur, iyâ cem-macem jhâ' ollè nyalur. Laèn bi' bâbânan, bâbânan sakarep. Ibarat aèng ghulâ, ibarat aèng coma ngampong, ngampong keran, laèn bhurung sè somor, laèn bhurung sè bor ghellâ'. Tempat daripada aèng. Mon orèng rèya tao bârâmpa kèra-kèrana abâ', dhu abâ' rè korang dukola, iyâ bisa cem-macem, korang dukola cem-macem, iyâ najis kabbhi. Kecuali aèng sè tasè'. Aèng sè tasè' ta' masalah. Jhâ' rèng lèma wan setrum nyalur, cem-macem metto', ta' tao sapa abâ'na jiyâ. Padahal nyalur, iyâ dep-keddhebbhân. Jhâ' 5 wan nèrowa sè 500 wan, dâri dimma? Iyâ wis abâ' rè sabârâmpa kèra-kèrana. Ta' bhâkal, sampèyan ta' bhâkal sangsara. Oh, kellar mellè sepèda bekkas, sepèda bekkas, wis jhâ' anyar, jhâ' ngredit. Sossa. Ta' kowat sampèyan. Mon sampèyan la ta' kellar mellè montor, sè mellè montor, ollè dimma pajek? Sè ngeroko' bi' ngècèr. Ebbâna empa'. Nah, sabhârâng sè èpèkkèr. Wis, apa mon bâ'na coma mampuna sepèda montor, sepèda montor. Ala kulli hal sampèyan bisa ngrasa'aghi nè'mat. Nompa' montor pakè AC kèng orèng suwap tok. Mè' ta' suwè lè bâng-tabâng orèng. Ma dha'a imru'un 'arafa qadrahu. Orèng rè ta' bhâkal sia-sia salama orèng rèya tao dâ' kèra-kèrana abâ'na. Wè, la cokop binè sèttong bhâi bâ'na la. Jhâ' rèng sèttong bhâi la kadhâ' jiyâ, duwâ' polè bâ'na. Wè, la jhâ' ro-nèro, dâ' iyâ la. Ko' nèro ano, nèro Uwis, Uwis, tao Uwis bâ'na? Uwis, dâ' iyâ. Ajjhâ', sèttong jiyâ la, la tènè la sèttong jiyâ jâ-kajâ. Dâ' mo ya mangkaya orèng lakè' duwâ' anu. Adhu, gama gaga bâ'na. Èkebiri bâ'na. Lempo dâdâ bâ'na. Uwi la sèttong, la sèttong jiyâ la. Kodhu onèng sampèyan ra-kèra. Orèng lakè' gaga. Orèng lakè' rè nyakarep. Aga, nyakarep èngghi, ghânèka. Nyakarep èngghi. Kodhu onèng dâ' ra-kèrana abâ' rèya. Oh, abâ' rè kellassa orèng kampong, ustad langghârân. Wis sok nèro rowa la. Abâ' rè ustad kampong, ustad dina'an. Sè kennal karo dina'an. Oh, la. Engkaro Gus Muhib jhâ' nèro Gus Dur. Wis. Jhâ' karo Gus Muhib nèro Gus Dur dâ' dimma? Mon amalla kennèng ètèro, kèng mon empon pa-apana laènna jhâ' tèro ponan. Jhâ' tèro. Odi' dhep-keddhebbhân. Bunè tamba ghâjâ. Mon amalla sè ètèro bhâghus nèro Habib, apana? Istiqomana ètèro. Amalla ètèro, waro'na ètèro, zuhudda ètèro, istiqomana ètèro, bhâghus. Mon kerras jhâ' tèro, èlabân ghânèka bi' orèng. Ras makerras. Èpotel kèya bi' orèng sala pola. Iyâ, mon orèng ropa jhâ' la èkatako', dhâbuna èkatako', oca'na ètoro'. La mon abâ'? Cong, kala'aghi, Cong. Boh, kala' dhibi', mon ta' èpotel ghârighin bân bi' orèng, bân. Ah, salama orèng nèka ngaonèngè ghânèka, ta' bhâkal sia-sia. Nah, kaulâ jhughân kodhu ngaonèngè sabârâmpa kadar abâ' sampèyan ghi' kodhu ngaonèngè. Nga' sèra sampèyan, sabârâmpa kualitassa sampèyan, sabârâmpa owatta, sabârâmpa sèttong kodhu tao. Jhâ' setrum rajâ, jhâ' rèng balonan 5 watt nyarè setrum langsung, iyâ leddhu' bi' lon-balonan jiyâ. Ah, kodhu onèng, ya. Nèka nasèhat dâri Sayyidina Ali. Ya, ta' bhâkal, napa? Orèng nèka ta' bhâkal sia-sia salama ngaonèngè dâ' ka kèra-kèrana sampèyan mon terro èsabâ' tempat sè tèngghi, maka oca'na jâgâ, karna ghuli sampèyan nèka ngèrèm bâdâ nèng di balik daripada satir daripada lèsan nèka. Nèka mola terungkap lèsan nèka, oh, ètemmo orèng rèya. Oh, orèng rèya kadhâ' rèya, kadhâ' rèya, oh, orèng rèya sanèka, sanèka. Dâri napa? Dâri lèsan. Al-lisan jirmuha shaghir wa jurmuha kabir. Lèsan nèka bentu'na kènè' kèng dhusana palèng rajâ. Bisa marokon orèng, tapè bisa matokar orèng. Ha? Bisa masoleh orèng, jhughân bisa matoleh orèng dâri lèsan nèka. Bisa istighfar, bisa munajat dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapè jhughân bisa apèsowan, bahkan bisa kufur daripada lèsan. Ha, jâgâ lèsanna. Ha, lèsan nèka bentu'na kènè' kèng dhusana palèng rajâ, karna bânnya' orèng maso' ka jahannam gara-gara omongan nèka sè ta' èjâgâ. Iyadzan min syarri dzalik, mandhâr moghâ kaulâ panjhennengngan èjâgâ dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. La nèka nasèhat sè berkaitan kalabân èlmo. Tèngghina èlmo nèka bânnè polana napa? Dâri oca'an ètemmo rèya. Oh, èlmona tèngghi, èlmona pandâ', amalan ghi dâri lèsanna. Nah, lèsan. Mola lèsanna nèka saè èjâgâ. Marghâna lèsan nèka bi' Ghustè Allah èpet-èprapet. Ghi' èberri' ghighi, èpaghâr. Èberri' bibir, ègempo'. Sopajâ napa? Sopajâ aomong nèka ta' langsung los. Bânnèyan bi' kopèng langsung maso'. Èlong langsung maso'. Mon lèsan nèka èghâr-paghâr. Ring pertama, ring kedua. Fakkir qabla an taqul, wa dabbir qabla an taf'al. Kèr-pèkkèr sabellum ngoca', ngen-angen sabellum atèngka. La nèka dâri lèsan nèka èpèkkèr. Ko' mon aomong apa manfaatta? Mon ta' omong apa madharatta? Fakkir qabla an taqul. Kèr-pèkkèr sabellum ngoca'. Bhender, bânnè lèsanna sè mèkkèr. Pèkkèrra sè mèkkèr, akalla sè mèkkèr. Ya, akalla sè mèkkèr. Dhâddhi, èpaghâr bi' Ghustè Allah, èghi'-ghighi'. Èghi'-ghighi'. Nyaman jâ. Iyâ, jhâ' bi' ghighi', bi' ghighi'na. Kèng èghi'-ghighi' rowa maksodda bi' akal pèkkèr. Nyaman jâ' ko' mon omong. Omong apa engko' kèra-kèra lagi? Èator kabbhi. Khusus mon omong ka ghuru jhâ' bân-sarobân. Mon parlo agenda terro katemmona ghuru rè apa sè èatorraghina? Mon parlo catet, malè ta' bân-sarobân, jhâ' entar ka ghuruna. Omong aèng sabâ, ngellep, bâlotthong, apa parlo? Waduh, bâlotthong malarat, Yai. Ko' iyâ, jhâ' Yai enta tao bâlotthong, yâ omongè bâlotthong. Omong ka ghuruna ator, mon parlo sesingkat mungkin, pon. Sesingkat mungkin. Ya. Jhâ' terlalu panjang lebar, kecuali ghuruna ghellâ' ngajhâk panjang lebar. Sanèka. Khusussa omong dâ' orèng-orèng sè molja, jhâ' bân-sèrobân. Nah, dhâggi' dhâddhi ghi'-ghi' kadâ' èberri' ghighi bi' Ghustè Allah. Ghi' èberri' bibir bi' Ghustè Allah, èpaghâr polè. Malè orèng bisa betul-betul ajâgâ ongghu. Laènna sobung, adâ' penotobbhâ. Mon lèsan bânnya' penotobbhâ, ghighi, bibir, èghâr-paghâr dening Allah Subhanahu wa Ta'ala, sopajâ orèng nèka harga dirina tergantung daripada lèsanna. Semakin lèsan nèka aji, orèng semakin aji. Nè orèng mon ta' patè bânnya' omong, bhidhâ bi' orèng sè bânnya' omong, laèn polana. Semmo jhijjhidhân, semmo ghrimèsan antarana orèng sè omong sè ta' ro-karowan bi' orèng sè aomong kèng rang-rang saparlona. Di-mandi rèng kona. Orèng kona di-mandi sabâb ta' patè bânnya' omong, bânnya' amal. Dhâddhi bânnya' omong adâ' amal la. Mon bhântana wis pèssèna neng 2000. Mon aomong, waduh, Amerika, koi bâjâ apa sè dâpa', bân. Engko' roko' ngècèr Amerika. Anu Bali, wè, nun apa omong Bali, bân bâjâ apa sè dâpa'. Karo taona sinir, omong Bali. Ila sinir ji, loyo. Taona sinir, sombher, cempolong. Pantai, can, bâjâ apa ka pantai, bân. Omong mè' adâ' ollèna. Ngo' la tèdungnga. Ya, ngo' la tèdungnga tèmbhâng omong pon tèmbhâng napa nyamana omong ngalantur nèka nyamana. Ya, dhâddhi dhâri lèsan nèka orèng nèka èpangghi sabârâmpa kadhârra. Ta' bhâkal sia-sia orèng sè ngaonèngè dâ' ka kadhârra. Ghi, la jhâ' apidato mon bân ta' tao. Dâmma mè' apidato. Wan, mon karo bi' jiyâ nyamanan engko'. Iyâ, nyatana bân ta' paju, masè nyamanan bân. Hah? Sè macem lo'-colo'an orèng jiyâ, Pak. Tao lo'-colo'an bân. Can Gus Karim nèka sanèka. Gus Karim bin Ahmad Pacar Ghelling nèka lho, pottrana Yai Ahmad Pacar Ghelling. Mon dâlilla padâ, padâna orèng apalappa, ngolek palappa. Palappa la padâ, èkocèk ya èkocèk. Tapè rassana bhidhâ, nang-tanangan can rèng kona. Dhâddhi tanangnga mon rèng laèn yâ ta' nyaman, masè palappana padâ. Iso ta' padâ rassana, sabâb tanangnga bhidhâ, nang-tanangan. Masè Gus Muhib jiyâ can Gus Karim. Dâlilla padâ, kèng iso ta' padâ, pajhât colo'an ta' padâ, lo'-colo'an orèng colo'. Masè ngalem mon kalo'-colo', Gus, can ghulâ. Pajhât colo'an laèn, semmo lemmè', semmo anu jâ, semmo calèpèr. Pajhât orèng la lo'-colo'an, tarètan. Bânnè nang-tanangan, lo'-colo'an. Palappana padâ, kèng tanangnga ta' padâ. Dâlilla padâ, kèng colo'an ta' padâ. Waduh, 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 waduh. Masè la ngalem mon kalo'-colo' can ghulâ. Kembungè panèka. Nah, dhâddhi orèng yâ lo'-colo'an kèya. Colo'an jiyâ ta' paju, ngènjhâm colo'na orèng bâ'na. Lha, mon colo'an bâ'na ta' paju. Ta' osa maksa, dhu padâ colo' orèng, masè padâ colo' orèng colo'an ta' paju. Yâ ngènjhâm sè paju colo'. Sanèka, onèng colo' lèsan can Madhurâna colo', kasaran polè contong, Pak. Pak mandhâr moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat, yâ. Dhâddhi molaè mangkèn jâgâ lèsan, pabânnya' istighfar, pabânnya' sholawat, sanèka ènggi. Nah, mandhâr moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat barokah, mandhâr moghâ lèsan nèka èjâgâ dening Allah Subhanahu wa Ta'ala, sèngko' panjhennengngan salamet dhâri segala hal, kalabân cara èpasalamet lèsanna dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Kemmès sorè, jhâ' kaloppaèn, maulid, molaèn Kemmès angkat nèka jam 5 korang, baca Waqiah sebagai biasa, sebagaimana biasa, terus lanjut maulid. Jumat sore, dâpa' suruhan mon sampèyan bâdâ bâkto, sampèyan, napa bâdâ bâkto sè lowang, andi' sepeda motor, malè manfaat sepeda motor, yâ. Ngèbâ kancana, jhâ' urunan. Gocèng malè ollè ghânjhârân. Mon urunan, yâ ta' ollè ghânjhârân, bân. Kedua, yâ ghânjhârânna. Ta' bânnya'. Lho, kan tao sepeda. Iyâ, jhâreng masè bersepeda. Mon adâ' bensin, maso' ajhâlân. Nah, nanti ajhâk, "Ayo, noro', can ko'." Maulid dâri, maulid nè. Wis, apa can ko', sè ghuring. Deh, yâ, wuh, istimewa tambah, yâ. Jadi, Kemmès nèka, mulai sore, insyaallah. Naam, ya Allah, hatil qasidah. يا ربنا اعترفنا.